L'arbitro Ayet Mani di Monfalcone, lui a dirigere questa sfida, ancora categoria elite, parliamo di peso 80 chilogrammi, sempre tre round da 3 minuti ciascuno. Diamo dunque il benvenuto all'angolo rosso, in rappresentanza dell'Accademia Pugilistica Ruga, allievo del maestro Pierino Ruga, Ayman Mali. Fuori i secondi. Seconda ripresa. Benedeto.